Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana pauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dagito'y kaditi nakalapan lakay? Wan bakit? Basit ita ti nakalapan. Tadang amin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti tao. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak, amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitin nga rodan ta basket mo Ta itulod kan iti pagluganam abangka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang itibang ka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak, mapan kakadimutan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik, tatang. Kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Dadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan, tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara paapyo, tang. Nabayagan day tangara paap mi. Awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Gam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay, tatang. Ne, ada ka matgaya man dito'y dakkel nga isla. Dasapa ka diyan nagrobot ti pampasahero a ferry boat. Wala, kadwan a pasahero kat estudyante nga anak ti mangalak akas kada tayo. Ay, nagbasit lang arodon ti masapulan tayo. Kubraan pa lang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo maumay dito'y isla, tiyendaan, ken pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod kat isuda ti ada kwartana, anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat ken cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpayso day ta, anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Kapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agpaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa mirak ti may. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrak kami ninton madamdama. Umay kalahan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimat ka iliw. Mailiw mata. Ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigan lata ija isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pay lang ijahay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingkan ija pagadalan yo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Dibora ije pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita.
Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mata, nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan-ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaang. Para itinasayaat amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami ngagkita. At dan samad panggap mo, iti kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehyala ka di agnagan iti Devora? Di tamo tinadamag ko. Masapul nga agdalan iti dakulak ko dahi di babae. Kasano ko ma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtaman. Awan pa'y kinayat ko ajak na gunod, Leia. No kursunadam DJ a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mo't alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat jay lalaki a kursunadam, iti mat malam. Aramidak mo't amin akabala. Tapno matagikwak DJ a lalaki. Nang taar ko naman. Uray siyak mata. Awan makalapad kanyak. Armat ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan. Nukas di apa nag-aawid. Kan pa nagsasarek dagiti estudyante. At na nakaidanon kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin. Nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalin da. Ngam sa balim at gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras. Sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko. Numakiasawa ka mutlaeng. Ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y amaki asawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adda karbangak amapan iti kayat ko apapanan a kabin. At dakar bangam. Nuawan ti tao. Taagdalos kakat nga. Ngamaddaak mo dito'y. Kas kala babae, taar sagig kalaunay. Lalaki mat ti panagkitakan ka. Saan mat abakla? Pangasim. Aday wanak dito'y. Oo na yan. Kaya't mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastrukak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa. Adda balon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kayat mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kas dyan agkita kami ka ni Romy. Adda ka diguram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan, gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may sa nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan kwa na. Tinapud no panagayat, napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyom ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Day tangamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang agluganak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay.
May sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amuyo mat. Addan ka ayan ayat ko. Tika di anak ti pada tayo amarigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon yo. Saan nga itikas ta, nanang? Tikayat na. Kat saan kami pa'y nga agasawa. Madanong to kanulat ta. Adamot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngam pati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo day takanyak, nanang. Adaman nakadamaga. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunada. Pudno nga taday ta na damag mo. Apay adyak pa'y ide nakita nagkuyo. Saan mat nga ulbud di tao anak kaibaga kanya? Duktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidap data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pa'y dito iday di Romy. Padasa mapikutin. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarteken ti loko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ket isayang kat kuntumet kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kastang adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. Una nang. Sigurado amapan mo't ita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan makabiyahe inton malam. Saan lakit di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahe inton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, taitulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak. Iso nga isagana mo dagiti itugot mo. Takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray di na kon itulod tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no dakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tatang. Pakaragsakan nati mangitulod ken ka, Deborah. Ala, ingka agrubwatan. Umay kan, taitulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamat, kas kalababae akabuteng na ti lalaki. Kabaalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Ala, adakan ka dayta. Ngam umayak matla ang ijay no addain nak itulod. Sana pa mapan iti kabin. Agyanak pa lang ni Jebiodek. Oray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka diya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan. Danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe itay. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak? Saanan tatang? Agyaman iti panang itulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sa kadagiti crew ijay. Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Amamok ti may sa crew ijay, anak. Barang no adda ket palubusan nak. Nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan.
Kanayon ka nga gananad anak nang runa kat adamanin sumungad a bagyo. Da kayukit di atatang. No umayon ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man dito'y basit nga isla. Wan anak, basta nagserena ti mangilugan kadag iti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kandag iti addim. Imbag to no makaturpusak tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon to nga agnaad. Sabay ko maanak. Isungay gaid mo ti agadal. Ta ikagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungad da dito Masapol adidak makita. Bumaba ak iti kabin. Oo, apay adinardaras mo ti pimanaw. Papanama. Mapanak iti kabin. Agsugli ak to inton madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakdar iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subliak to ni Deborah inton madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam? Diyak na awatan. Ipigpigsam man. Awan, adalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siya ni Ivan. Ti kapitan iti daytoy a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir? Awan ti sana makamammuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy? Mamuak laeng, no kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Tapay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ala, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pa'y. Apay anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no san asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglugan ita eh. Mayat ko man ti rinabak may itay kini Deborah. Ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat kukuman ti plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tan ti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matan ti plano kung aramidan kin ni Romy. Kat nawayak to matan kini Deborah. Awanan ti laped. Dalusan pa ti dalanta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa itaday di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumarono. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika. Tapno agin na si dagta iti kabin. Sabali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kaslangir si ti mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin aliyon. Sa anak mat amakan, tapno pagbibisin anak day dya kapitan. Deborah, liklikam kumaday di kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, maditigandat na. Madlaw ka dagiti tigtignay na. Basta, kaslaliyon ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ako unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibin mo ba? Dito'y ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko? Saan mat? Ngamamangan no agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak iti kasinsin ko. Nakalako ka din iti ikan.
Wen, ang adapay may sa asaan anak kabayan. Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kakarod singirunan, tamapantan ijay Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta cargo vessel. Ay, wen tanangin at ipampasahero a ferry boat. Ay wen taad da kaming cabin ang mabalinta pagiladan. Ijay ngay pangilugluganan da iti ikan kat agtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagkuyog taamapan ijay Pierre. Ale, taad dapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray tangarod ditoy. At datayon dito'y dakkel nga isla. Itulod kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod, tamapanak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam? Saan ka amaawanan iti namnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbaga kasaanan. Anya ka di ti dakas na no itulod na ka iji dagus tayo. Diyak laang kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga agapo ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sanak mo taman nakiapa. Ngam adu ti agkursonada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Inton umay alawas, isayang kata ti plano ta. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanamto iti ferry boat. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, inton umay alawas, aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di kadum a kapitan. Apasare ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malon. Mabalin ko mati sumrak ijay no agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan no anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpaskan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka di ti planum apumanaw iti daytoy nalaka amalayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, tada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabahok, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angem agsubliak ditoy. Tadituyak agumatgatang itiikan nga ilaklakok. Umay ka lang gumatang. Ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, numakabalay tayo, ije dakal nga isla. Ay katuwan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabailak pa'y met ti agtrabaho.
Makaginawan tumat lada tao, no makalpas ton ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga urayan ti makatawon. Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramatan na iti pagadalan. Isong harod akanayon na nga overtime. Taadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao, no makaturpos ton di anak ta. Sapay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Diyak nga rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano nga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatek nga agabron. Ay, kasta ka di. Anya ka di kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Dahil tati pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat iti basit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Dahil tati pudno. Ngam kapilitan. Taiso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo, makaumay kayo ng agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsaya at kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak jedakkel nga isla. Takasarita, diya pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabahok. Saan mat maapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Una nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yo? At da sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Ngam dito yak pa lang biodek. Adakan ka dayta. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalata iti danong mo no kayat mo. Kung ngagpaiso, awan danong ko. Sige, ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damat ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss. Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo amasabat ko, ha? Umay ayon kanyak ti gundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danom. Adaited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Ha? Anya dayta? Apin nga ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di? Sige. Saan nga ta makatlang? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Sige. Dandani tayo agrubwat. Sana makadlaw day jay. Tawan raman da ito ilaok mo. Pulbos da ito Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrubwat. Masigurado nga agbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mon ti danom,
nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo met nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay, alangan met a suspect. Nay, adu matila kong ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakagla ko. Noawan ti manggulpi iti lako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita ah. Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No dadto mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Huwad nga rod taltalag pa'y dagiti ada trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa at dan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot iti dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti saasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog dayjay. Ipantakit dijay sa bali nga isla. Taibulos taijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi napanak ijay kabin kat nakaturog. Diyak mat mariing. Mabayag sa makariing dayjay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan matapampaturog? Ay jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigamit ti kontrol dahito a ferry boat. Awan mabalin mo? Anya ita ti planom? Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang mat bumisitay ti sabali nga isla? Ay saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay aya adi ka makaid na. Ada ka di parikot mo. Ay, jakman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kahit nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga day basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay ngaya kasto iti marikrik na. Pagkalma amlaan tarik nam. Saan ka agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitala ang amapasamak ti kastoy. Anya day, inak man kitain ti daduma apasat ti ferry boat. Anya di napasamak. Diyan ka mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferry boat. Kasla adda danong nga umunag iti ferry boat. Inta kitaanuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunag. Adun ti umununag adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras na pa'y dagiti life jacket kan salbabida. Apay kumadyak umawag. Delikado tayon. Maamuan sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak ngamin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasam kiti. Akunay kan. Nagkalma ka din tirik nam. Agkaba-kaba ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan kada ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tirik na ka. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay.
Ngumato tayo amin iti Viewtech. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. At na isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato ka kitin. No di nagtulungan. Ibagak iti investigador. No adda ag imbestiga iti naramta. Oh, sige, darasam nga ron. Baduantan iti life jacket. Wen, darasam! Aglangoy tayon nga agturong itis na. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anya nga ibarsak? No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Dinyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danong iti taaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Danda ni siguron ti bapor amang rescue kada tayo. Sigurado ang makaswanak. Tasawali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog? Anyaya nga min ti plano. Ha! Di ka naagdaman. Tani, umayon ti danong. Oh, makita mo ka dito masidag. Bapur day jay. Adan rescue! Ada kayo matanana? Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lakok. Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang. Saan kayo anabannog? Wen anak, masya na kanilisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako na? Nakalakon. Gamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan kano ijay nanang. Awan mo't klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Iday tatijak mo anak ko. Agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka lapating. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo din, Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak mo din makita. Ay, umayan ti dakil daluyon. Ay, tsak mo din makita da Romy ka na Ivan. Ayan nga ta ni Romy. Pinagsina na kami ti daluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka di nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pay ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan ak launay. Mapanak man ija opisina ti ferry boat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan ak unay. Alang nga rod nana, agkalma kayo. Tayo nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda may musabtan? Aguri ka, abekas lang matantaranta ka. Karaman ni Romy ang pasahero idilim na the ferry boat. Anya? Ni, adayo mo tinakapasamakan tilimnad. Saan aditoy? Dahito di imbestigaranda. Apay kanu anapan ti ferry boat ijay. Asidag iti sabali nga isla ijayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahito nga ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga rod itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y ka no iti vicinity tilim na the ferry boat.
Sapay napigsa ka no ti dalloyon ijay abanda. Apay akas ta ti rupa manak. Anya ti parikot. Limnad tinagluganan ni Romy a ferry boat, tatang. Kat, anya ti napasama ki ni Romy. Maamuan no sumangpat tinag-rescue. Oh, kasano anaamom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limnad. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Apay nga taalimnad ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta ka no timbestigaranda. Adayo ka no ti limnadan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla kunan? Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali ka no arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isuan na pa ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya ti napasamag. Adda makita iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mo't life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat dito eh. Putod ti may saasakan. Agdardara. Tulungak. Ikarigatak nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numadasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabaling ko nga iyagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Diyak amusar. Nakita ka ijay kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may saasakam. Nautunay ti sakak. Aguray kayo dito'y sar. At daamok abulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marot. Sige sar. Urayin nak dito'y. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.